Mes enfants, quand le jour viendra, et il viendra inévitablement, ne pleurez pas sur ce que je fus. Ne pleurez pas votre père. Ne laissez sous aucun prétexte les larmes innombrables voiler votre regard et obscurcir vos pensées. Non, bien au contraire. Pensez à moi avec le sourire. Gardez en mémoire non mon visage blanchi par la mort, mais bien toutes ces belles histoires, ces contes, ces récits de magie et ces chants avec lesquels j'ai bercé votre enfance et vos jours de jeunesse, et avec lesquels, je l'espère, vous ferez grandir vos propres enfants. Anwen, ma toute douce Anwen, ton cœur est fait de l'émeraude la plus pure, verte comme le feuillage des arbres que tu chéris tant, autant que ta défunte mère, qui est brillant aussi puissamment que l'astre lune dont chaque rayon te nourrit d'une force singulière. Prends soin de ce joyau, ma fille. Rien n'est plus précieux au monde. Mon bel Aodan, en ton sein comme en ton nom, c'est le feu ardent qui brûle. Sois fort, toujours, et ne recule devant rien. Tu as l'âme du cerf et l'intelligence du renard que tu chasses si vaillamment à mes côtés. Mon fils, entretiens avec passion ce feu qui t'habite, mais prends garde à ce qu'il ne te consume pas tout entier. Ainsi, ne pleurez pas pour l'arbre qui tombe et brûle, mais réjouissez-vous pour les deux jeunes pousses à naître, couvertes et nourries par les cendres.
Crois-tu que ces histoires qu'il nous racontait papa étaient vraies? Quelles histoires? Celles qui parlent des étoiles et de leur origine. Celles qui disent qu'au-dessus de nos têtes brillaient les ancêtres des dieux. Celles qui disent qu'après leur mort, certains d'entre nous trouvent une place dans les cieux. Elles sont vraies, à n'en point douter. Plus que tout autre. Car elles furent dictées par les dieux eux-mêmes au temps jadis. Ils sont là, n'est-ce pas? Dis-moi qu'ils s'illumineront dans quelques heures. Dis-moi qu'ils ont rejoint les 1000 cristaux de ce voile brodé de perles sans temps infini. Et lisse, au-dessus de nos têtes. Dis-moi que jamais on les verra sans découdre et dévaler les fils délicatement tissés, laissant derrière eux une fine traînée de poudre d'argent. Dis-le-moi. Anwen, il n'est des regards plus fixes et immuables que celui des étoiles. Il n'est nul doute, cher enfant, que notre mère et notre père posent en ces moments même leurs yeux d'argent sur ton visage et les couvrent avec un amour sincère. Il n'est nul doute que tu les verras briller quand le soleil retirera de ces terres les derniers de ces rayons d'or liquide. Ils sont là dans les ciels que tu regardes, avec tant de tristesse. Et avec quel autre regard pourrais-je mirer les ciels ce soir? Avec un regard plein d'espoir. De l'espoir? Oui. Pour tout ce qui est qui vit encore. L'espoir de garder à jamais intacte l'image de nos parents gravée solidement dans ta mémoire. L'espoir de les voir vivre encore et toujours dans tes souvenirs les plus profonds et par la descendance que tu leur donneras un jour. Crois-moi, tu verras dans les yeux de ton fils le reflet de la sagesse de notre père et dans les cheveux d'argent de ta fille miroiter la grande beauté de notre mère comme je la vois dans tes yeux sur ton visage. Tes paroles sont si douces à mon cœur. Sèche donc tes larmes. Et rentrons à la maison. Qu'est-ce donc? Encore l'un de ces cadeaux? Comment s'appelle-t-elle déjà? Bloodwin. Est-elle belle? Oui. C'est la plus belle des 3 sœurs. Elle fait la fierté de la famille royale et plus d'une jalouse en la voyant. Ah! Tu y tiens si peu?
les armes d'un grand homme. Monseigneur. J'ai connu votre père autrefois. C'était un homme comme j'en ai vu peu. D'une habileté au maniement des armes et d'une grandeur d'âme sans égale. On le disait, un de vos meilleurs chasseurs. Et un ami fidèle. Puisse-t-il reposer en paix. J'espère, Monseigneur, que vous trouverez un homme qui saura les remplacer. Il est une personne, en effet, qui pourrait combler l'absence qui pèse depuis son départ. Monseigneur. Il n'était pas rare qu'Adnae vante vos exploits et ramène ici au palais certains des plus beaux trophées de chasse qui disaient être les vôtres. Il n'est nul doute, mon roi, qu'il donnait à la réalité un plus bel aspect qu'elle n'avait réellement. Mon père toujours a excellé dans l'art de polir les lames de ses épées, mais aussi le miroir avec lequel il paraissait en public. Pourtant, on me dit partout que vous êtes encore plus doué que votre défunt père. Monseigneur est trop bon avec moi, mais... Si vous insistez, j'ai grand plaisir à vous mettre à l'épreuve. Réussissez ceci, et je saurai que les mérites que vantait votre père à votre égard étaient fondés et véritables. Échouez, et vous obtiendrez raison. Sachez cependant que si vous réussissez, vous obtiendrez une place de choix parmi mes gens et ma protection la plus grande, en souvenir de votre noble père, que je chérissais comme un frère. Et que peut mon roi souhaiter de moi? Avec l'épée de votre père, cet arc, et cette seule flèche à la pointe d'argent. Allez, la nuit tombée, dans la forêt voisine du palais d'Oileane, et tâchez, avant que soleil ne répande ses rayons entre les troncs, d'abattre une blanche biche. Sauf votre respect, Monseigneur. Il n'est aucune blanche biche qui parcourt ces bois. Jamais n'en ai-je croisé la moindre. Il en est une pourtant qui s'amuse à paître dans les rayons de lune. Je l'ai vue moi-même, et nombreux sont mes gens qui pourraient vous en parler. C'est un animal qui vient avec l'hiver. Elle paraît avec la tombée de la nuit et s'évanouit avec le petit matin. C'est un trophée de chasse qui saura trouver une place de choix dans mes appartements ou dans ceux de ma fille Bloodwyn, avec qui vous aimez vous entretenir en secret, me dit-on. Mon roi. Bonne chance, Aodan, et ne me décevez pas. Anwen! La
Anwen, Écoute. Écoute. N'entends-tu pas les notes résonner contre l'écorce des arbres? N'entends-tu pas pourtant, dans la froideur de l'hiver, la sève circuler, les racines s'étendre et les arbres communiquer entre eux? N'entends-tu pas les feuilles glacées et les graines qui pousseront belles et fortes dans quelques mois? Il me semble entendre la fonte des derniers flocons de l'hiver. La terre gronde de vie déjà, car la chaleur du champ réveille ce qui est endormi. Il est beau de te voir tendre l'oreille au murmure de ce qui est la réalité de la vie. Tu n'imagines pas quelle magie est à l'œuvre dans ce bois et dans chaque cœur de qui sait entendre, voir, écouter. ne laisse jamais ma douceur. Ce qui fait de toi un être si exceptionnel s'effaner. Allons. Quelle nouvelle du palais? As-tu revu cette fille de roi dont les regards te sont si plaisants? Non. Mais je me suis entretenu avec son père. Que désirait-il? Je partirai donc à la tombée de la nuit, dans la forêt voisine, sous l'œil attentif de Dieu qui sera en seul juge de ce défi. Et quelle bête comptes-tu prendre au plus profond de la nuit? Il n'en est aucun qui ose braver les noirceurs de Sas dans ces bois pleins de magie. Ardan, c'est un pari que tu ne peux gagner. Une qui aime, disent les bonnes femmes, la voir paître dans les rayons de lune, et dont le pelage est si immaculé qui réfléchit les rayons d'argent comme les plus polis des miroirs. Pardon. La plus blanche entre toutes. Une blanche biche. Une blanche biche? Anwen, quel trouble est dans ton cœur? Il est de ces animaux qui ne devraient jamais prendre en chasse. Notre père le savait. Qu'ai-je donc à craindre d'une biche? Il est des secrets qui renferment les arbres, qui te concernent de bien plus près qu'il ne paraît. Allons, une pauvre biche, ma place auprès du roi est faite. Que mangerons-nous l'année prochaine quand l'hiver frappera à notre porte? Le roi m'offre protection et amitié et une chance de voir sa douce fille en dehors des sombres heures de la nuit. Pardon. La vie de ces pauvres animaux est plus sacrée que tu ne peux l'imaginer. Elle vaut plus que toutes les places auprès du roi. Plus que la main de la plus belle princesse.
dois-je faire? Perdre le pari et déshonorer notre père? C'est en interrompant que tu l'honoreras. Tu ne comprendras que bien trop tard, n'est-ce pas? Et toi? Quand comprendras-tu qu'il est des choses bien plus réelles que le souffle de la forêt, ou les chants anciens avec lesquels tu t'amuses à bercer les feuilles tombées à l'automne? Anwen, il est dans ton cœur chaque hiver une trop noire mélancolie. Il te faut pourtant la combattre, car elle te berce de trop sombres illusions. J'irai cette nuit dans la forêt et chasserai cet animal. Kailash. Protège-le.
pas écouté. Pardonne-moi. Pardonne-moi. Tu comprends bien trop tard, n'est-ce pas? Quel maléfice d'un tour pour que tu sois fuyé le jour et la nuit blanche beige. Nul maléfice. Une magnifique grâce. Tes esprits ont investi mon âme et m'ont offert la plus belle des tâches. Veiller sur le bois de notre douce Léane. Quand l'une s'est présente dans les ciels et me font devenir blanche biche. Comme l'ultime gardienne de la magie et des trésors de la forêt, avant que ne retourne le printemps. Entends-tu ce murmure? Qu'est-ce donc? Ce sont les esprits. Je leur ai appris certains des chants de papa. Le reconnais-tu? Chante pour la mort de l'heure. La mort? Ta flèche d'argent a à la fois transpercé mon cœur et le leur. Ils sont en même temps tristes et effrayés, car leur vie est suspendue à la mienne. Ma mort marquera la leur. Oui, père. Comment t'es sauvé? Parle-moi. Dis-moi que dois-je faire? Contre la mort et mes lourds. Je te porterai au palais. Adam, Adam, raconte-moi encore cette histoire. Sur les étoiles. Je te veux guérir là-bas. Celle qui nous lisait, papa. Il y a des grands médecins. Parle-moi encore des étoiles et de leur naissance. S'il te plaît. S'il te plaît. Dis-moi, Anwen, que vois-tu quand tu regardes le ciel et qu'il n'est aucun nuage venant couvrir ce large tableau? Les étoiles innombrables. Et la belle et douce lune. Sais-tu quelle est leur naissance? D'où viennent ces lanternes d'argent qui s'embrassent avec les repos des Grianes? Dis-moi. Il fut un temps où le vide et l'absence régnaient sur l'univers tout entier. Cette ère dura des milliers et des milliers d'années.
sans que rien jamais ne se passe. C'était ce manque terrible, sous les poids du néant, qu'un jour naquit la première étoile. Elle vend tout rien. Alors, chaque soir que tu regardes le ciel, songe à la place de chacun de ces astres merveilleux. Dis-toi que peut-être ils sont de ces personnes que tu aimas un jour, solidement scellées dans la voûte céleste, comme les cristaux brodés d'un large voile de deuil. Regarde, le ciel ce soir. Et vois, ciel l'ouest, Anwen rejoint les siens. Je plongerai les yeux, sois-en sûr. Que fit Aodan? L'a-t-il vu s'illuminer dans la voûte céleste ce soir-là? Il ne put rien faire, ni rien voir. Il resta assis, la tête de sa sœur posée dans les bras, versant sur la blessure des ultimes larmes, et sentant en lui croître une douleur qu'il n'avait jamais éprouvée auparavant. La douleur devint telle que lorsque la nuit expira avec les premiers rayons de soleil, il mourut lui aussi.
Dans la forêt est une biche la plus belle de toutes. Dans la forêt est une biche que tout le monde redoute. Dans la forêt est une biche luisant l'argent lunaire. Il est une douce et blanche biche battant du pied la terre. Danse ma biche, oh danse. Cours les rameaux, fuis le chasseur et sa lance.